Pobre azulito, lo van a aplastar. Lo está aplastando. Ya lo aplastaron. ¿Por qué? Ya lo aplastaron. Ya lo aplastaron. Lo quedan viendo. ¿Por qué? Así es la vida, ¿no? Miren, miren, miren. Ahí está el naranjito. Así es cierto. Miren. Miren. Están aplastados. ¿Por qué? Miren al rojo. Lo están aplastando. A planito. Bueno, se fue Karim. Karim, ¿dónde estás? ¿Ya se fue? ¿Dónde se fue? No sé. ¿Abajo? No, está ahí. Está ahí. Está ahí. Está ahí. ¿Por qué? Miren cómo están aplastados. Ustedes dos están mirando. Miren cómo lo está aplastando. Ya están aplanitos. Ellos tres. Ya la está aplanando. Y él y ella está mirando. ¿Dónde está Karim? Karimcita, ¿dónde estás? ¿Dónde? ¡Ah! Ya, está ahí. Está ahí. Está ahí. Karim. Ahí está. Monster Tot. Miren, miren. Ya están aplanados. Los tres. No, los cuatro, ¿no? ¿Qué dices, tía? Los tres, los cuatro, todos. Ah, Todos. Nueve. sí, sí. ¿Tú qué opinas? Sí, y el angelito está durmiendo. Volvemos. ¿Por qué? Se va a volver a él. ¿Por qué? Dime. ¿Por qué? ¿Por qué? ¿Por qué, tía? Pues porque es algo maravilloso. ¿Por qué más podría ser? Tía, mira, ven. Aquí estoy. Pero si lo tienes de cerquita, si lo pones aquí, se ve como tiene rayitas. Pero regresamos. ¿Qué? Miren, lo está aplanando. ¿Por qué? ¿Por qué? Miren, ahí está aplanado, pero lo voy a agarrar. Ahí está. Y miren, tiene su colita. Y regresamos al normal. Ahí lo pongo, ahí lo pongo. Ahí está. ¿Por qué?
Miren el piso, qué bonito. Pero, ¿qué tiene, Cari? El perro de Karim, ¿cómo se ve? Si lo... ¡Ah! Se ve puros pelos, pero regresamos al aplanador. El monstruo aplanador. Así lo llamamos. Ya lo está aplanando. Miren a ellos, ya lo están aplanando, ya los aplanó. Así como están todos aplanados con él. Así. Así están aplanados, ¿eh? Y él, pues sí. Ya se están inflando. Ya se están inflando. Ese ya está inflado, es. Ya se están inflando. ¡Sí! Ah. Dime cuánta batería tiene el celular. Oh. Sí, va. Se está inflando. Esos dos no se están acabando de inflar. Ya se inflaron. Este y este.